Ndwaa ya gisiasa gatigati ka mubunge wa Maara na MCA wa Muthambi Maurice Maugo no ciitite na mbere kwarama, bairi baba bakioneka kuthimana inya na gucokaniria miario. Bo bwambiririe nyuma ya MCA uju kuuga Kareke atiumbite kuingia mawirane jawe kiri antu na kuri mirandi atiumbite kuingia. Nwe mubunge uju athira akimucokeria na kuuga kinya omba kuremwa gucoka gitine kwa kibindi kia biiri. Maugo nandi augite akathiuruka gicigone bunge kiu akionania akari mirandi iria mubunge uju aremi kurikia. Martin Mugambi ni akulikithia cio. Mubunge Kareke Mbiuki na MCA wa Muthambi Maurice Maugo no bathiite na mbere gukuranira metho giciaca. Ni Maara ntigire gatwarogirwe kana ni mbi? Noka tuka, after miaka ingi ithatu yathira, noka nkegua muntu eja auga, "Ndibunenkere sakramenti ya umiriru, bunenkerwe," ukanauga, "Baba yao te." Na guti muntu atinethe guku, kwogu guti baba yao wa muntu, tibu? Baba wakwa ni gitu, gatuthuraa muntu aturutira wira. Nibukugwata antu betu? Maugu muthenya we munthi athiititie kuriunga gicigo mbunge kia Maara mucii kwa mucii, ntura gwa ntura, akiguuragiria akari ciegie Kareke Mbiuki karatati gwa karatati. Yaani miaka kibao, nothing to show. Guti rami, guti mbi, guti mbi. Noka tukanenkanirwa sakramenti yai? Ya umiriria. Bukarega sakramenti ya umiriria? Bukamirega? Bukamirega? Ni bega na bakamirega. Ngenda kuthiuruka Maara ino, kuuma Iriga, kuthi Mutindwa, kuthi Magutuni, kuthi Chogoria, tukithomeragia antu uma. Ti uma? Tuume ntakani, na tutikaenua ngaki giki ni kia muntu wa mucii. Maugu aithukirite mubunge Mbiuki ari mbari cia PCEA Elimu mbari cia Iriga wandi ya Muthambi, akigwetanagiria Mbiuki na wagia bwa uruti bwa wira kiri gicigo mbunge giki. Ukathi Chuka thaa ino, guti barabara itina rami. Nibukugwata antu betu? Nibukugwata? Ukathi Chuka thaa ino, micii yonthe i Chuka thaa ino ni connected na stima. Nibukugwata antu betu? Bukathi Chuka umunthi uu tukwaria, cukuru cionthe cia day secondary schools, bursaries ni, ciana ikairiagirwa fees ni CDF, guti muciari kuria fees. Nibukugwata? Muthia Maugu augite twa nkinya giti kia ngavana akija gicigo mbunge kia Maara, wa bunka akari barienda wira. Muntu kuthurwa ugu akinarungama kairi. Riu ndegwire auga arenda atuika ngavana, niria akathondeka barabara ku? Barabara one ya kwinuka kwae mucii ni barabara ya nta. Na riu gatwenderete kuura. Kwaura atia Ngai ona majani menu matikinyaa Weru factory. Arwire na rakwa, auga akerwa kura itu na tongo, akaithiurukia na Kirinyaga, jijire thuci itonye chu. Arengana ragwa maguru. Riu thaa ino ariuga ati giti kia Maara, kia ngavana ni kia Maara na ni kia mu. Tutikwenda giti kia ngavana, tugakienda no tukona maendeleo. Nkujanio cia bairi baba ciumanitie na MCA Maugu kwithukira mubunge Kareke Mbiuki kiumia kithiru mbari cia Kajiunduthi. Na nyuma ni mubunge Mbiuki kugwatirwa ikirindi kiria kirari mbere yake tauni ya Chogoria na kuugiria Maugu na kumugiria aria tauni ino. Aturi ba Chogoria mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Kambuge. Iguru yegie ndeto ino, mubunge Mbiuki igwanwe aregwikana agitemia Maugu kimiario. Maara ni tugwatanirite. No umwe ura akageria kwija kureta mbathukano, akia Ngai akenuka rukiri 6 AM. Ukweli ama uongo? Kwija kureta mbathukano uku na kureta siasa cia ukabila, kana kuuga anga gwekarika, anga gwekarika, gwekarika. My friend, my friend, ukaringwa ni earthquake. Bwana Yesu asifiwe. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbitagwa Martin Mugambi.